Ma saan oma uut vibu katsetada. Huvitav, kas vibu saab ka enchantida nüüd? Teha mingi über flaming arrow vibu. Hea, kui sa saad mingi health potionit teha. Ja aga äge oleks. Minu meelest mõõka sai. No, ma kuulen. Enchantida. Ah. Jou! Näed? Oh, näe. Ei, see alastas mu nooler. Vahetile, mul on... Ja mina ei tea midagi. Aa, pekki. See on võimata, jah. Aa, mis sul jälle jooksis või? No jah, ma saan mingi... Vahepeal saan mingi kaua mängida, vahepeal seltsa mängi. Ja sul graafika nii maas, kui vähegi saab. Jaa. Ma lasin siin tribuga. Tead, jah. Tore. Aga, Kõik proovi nüüd aknas mängida. See ei lähe hästi. Isikeses aknas. Äkki sa pead mingi administraatori panema või mingi kompäeva välja deleti? Eks ma loen pärast. Ja siis meie kangelased kõndisid edasi. Tundmatute maade suunas. Et saada surma. Näiteks. Ja nad lootsid leida. Külasid. Kõik inimesed ära tappa. Üldse kas nende NPC-dega saab midagi teha ka või? Et nagu... Nad lihtsalt on või? Eks siis nüüd? Mis on küll mõtet, kui nad niisama saa seisavad. Nii stopame ära nad. Saame experience'i sellest. Oh, hundud! Sul konti on kaasas. Ei ole. Mul... Ka ei ole. Hundud! Me jätsime kondid sinna. Mis küll, jah? Mul oli täiesti meelest ära, et koer ei sai niimoodi. Aga sul jälle läks see. Ma olen täiesti kopees juba sest. Kus sa oled siis? Eriti join juba. Aa, ma mõtlesin see juba joinist juvasti. Ma tapan siis lehmi juba. No. Trying. Ah, sees. Kus sa oled? Siin. Lähme sinna poole. Ma olen juba mingi level 4 vist. Ma olen 2. Peale kusemetsa on ka muud siin. Ah, skeleton on seal. Vibusõjad. Ja ta sai suurema. Nii. Sead on siin. Sa sadulad võtsid? Jah. Ah, väga hea. Sest ma ei võtnud. Lammas! Lammas, sul käärid! Kus? Siin. Tule otsa edasi, siin on hunnik lambaid. Ja creeper.
Ära tule edasi. Tapsin ära. No. Ai. Mä ära jooksa nüüd. Nii põle zombi on ka. Siin on päris palju lambaid isegi. Vaata, et sa saad 6 vuuli kokku. Kuule, kuna siin siuke tühi ala on, äkki siin kuskil on mingi NPC village. Nii. Aitab küll, kuule. Kajad siin Zeppelin moodi ei ole. Multiplayeris veel. Vaata, siis saaks mingi laevaga ringi siit ja läheb. Poleks mingit probleemi. Jah. Ja siis sa disconnectiks ja järgmine connectiks. Kui palju siin nüüd on? Jah, savi. Lähme edasi. Otsime selle külakes üles. Oh, pime hakkab. Pimedeks hakkab minu. Pime hakkab. Jah, pime hakkab. Oh, ära siit alla kukku. Lähme siia äkki. Ahah. Kuni ööseks. Oh, seal juba ootavad sõbrad ees meid. Mul pole ühtegi dodge'i. Nii. Oi! See tüüp arvab, et on vibuga mingi prof. Ta pole mind varem kohand vist. Nii. Siit saab natuke ironit. Skeleton. Kus? No more. Kuhu see viibi? Oh, veel üks! Ei, sorry. Ma olin sind vist. Sul süü on? Mul on. Mul ei ole. Nüüd on. Oi, kui palju. Mul on õnnik süü. Kus sa läksid? Kus sõda? Siin on, siin samas. Oh! Oo, tule. Kus sa oled? Näed, siit, ei, oota. Tule tagasi. Ma nägin valgus seal. Tunneli lõpus on valgus. Oo, näed, mida ma näen, või? Vahe. See on pure epic awesome night. Tambi. Nii, kas me siit laavast mööda ka saame? Ma pean kasutama übertehnikat. Paneme graveli siia ette. Ja siis kivi ka. Nii, tule üle. Oh, crap! Uff. Ma ootan natuke. Päris haige. Jaa, näed, mis me leidsime. Uhuu. Vaata, ma eritan creeperi. Kõne vandus. Skeleton on ka siin. Ma ei tea, kas mul nii palju nooli jagub, et nii kõiki maha. Mul on nooled otsas. Mõõg sai ka otsa. Oh, nüüd. Mul ei ole lihtsalt. Ma olen siin rusikuga peksed alla lihtsalt. Äkki ma saan krahtida kiiresti midagi. Oja meid elus siis nii kaua. Eitan selle. Niimoodi. Ja siis stickid. Sul ka midagi vaja on? Ma teen oma midagi. Mis kaidanit? Ma ei tea midagi. Väga hea. Tänks. Saan uue mõõga endale teha. Ja ka ühe noole. Või siis pigem 5 noot. Nii. Võtan ära selle. Võid võtta. Kelle ma annan peksa? Aata, mul on ka 3 noot. Ma annan seda.
Oota. Siin on creeper. Huh. Sain maha tõndaks. Nii, tule edasi. Vaata, mingi hullult sädav valgus on seal. Oh! Väiksid ämmelgad. Oh crap. Ah. Ah, see on spawner siin vist. Juba teine spawner. Võtsin maha. Kuhu sa viib, ei tea? Mitte kuhugi vist. Kartan. Imelik. Siin pole laava. Oh, siit saab alla. Kus läks? Alla. Tagasi ja alla. Noh. Siit saab alla kuhugi. Kuski peaks stronghold kaamas. No ma arvan, et... Oh! Wow! Vaata, meil see jääb aega. Vaha. Ja kuule, siit tilgub vett. Ah, siin üleval. Kuule, kui tilgub vett, siis üle... Ma ei tea nüüd seda. On veel seda, eh? Ma siis teleportis minu juurde. Ma ei tea, ta mingi teleportis mu sisse või midagi. Kuidas me neist jagu saame, aita mõelda. Noh, lihtsalt. Kappu. Oh, mine vetsa ma jäin ellu. Oh, wow. Oh, siit saab edasi veel. Ja siin on mingi suur ruum, kus on zombi, kes tahab peksa saada. Kuld. Sai surma vist. Aa, siin on veel hunnik paha siit. Selle jaoks ma kasutan vibu. Mida rohkem tõmmata vibu, seda tuge on ka vist. Nii. Laava. Äkki leiame teemanti. Oi, kui suur laava. Lähme siit, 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 siit. Ja võtame selle. Ja selle... Ah, seda ei saanud võtta. See läks pahasti. Oota! Ära jookse niimoodi. Muidu sa enam jookse kunagi. Nii, lähme siit edasi. Me pidime üldse NPC Village leidma. Nõpp, vaevalt see maa all on täna. Oh, kuhu see kõik veeb siit. Ah, teemat! No, mis sa teed? Vaata, kuidas ma teemat ikka avan. Nii, nüüd ma ei tohi surma saada. Lähme siit. Oh, veel teemati. Siin on veel teemati. Kuidagi saab äkki selle, ei saa ka ära blokkida. Meil seda on päris raske. Siit tahaks üles minna, mööda seda vett. Üps. Huh. Aga siit saab üles. Oh crap. Kuule, see läheme äkki täiesti üles ja ma heitan platvormi sinna, siis me saame maa peale tagasi kaevata ennast. Okei. Ja mul kas. No, ma ootan siit siis. Oho, siin ei peagi mingi platvormi ehitama. Siin on nagu... See voolab kuskud kõrgemalt. Thank you.
täiega äge. Oh, ja siin on muld. Ah, see ei ole enne kahjuks see muld. Kust üles saab? Tule siis üles ja mine tervikut teadagi. See on minu. Okei. Okay. Sul labidat on või? Ei, labida on ainult asja, mida ma ei tõinud. Peks on kirkaga kravelit siin praegu. Oi crap. Zombie. Sa oled mängus juba või? Jaa, just sain ühes. Mul tõrvikud otsas muide. Mul on 13. Nii, tapan skeletone siin. Sööma peaks. Aga veel ühed skeletonid. Tšau. Jau. Seal on skeleton kohe. Siin, kuskil. Ah, ta läks alla. Okei. Okay. Me lähme üles. Noh, see läheb alla tagasi. Me ei taha alla tagasi. Siis kaevame üles. Milline oli kõige kõrgem koht siin? Äkki me oleme juba maapinnale lähedal, muld on need. Joo! Ja mul käs. Vihma sajab. Siin lähedal on üks koobas, kui saab ajutise mingi elama ehitada muidu. Kus me oleme üldse? Siin unik lambaid ja sigu. Tapa mõned sead, siis meil on süüa vaja. Siin täi sul pild. No, lähme edasi. No. Kas sa paistab midagi? Mida? Mida? Mis ütles? Oota, siin on village. Village? Jälega, never mind. Ah. Juba. Puud, kaugelt tundusid. Swamp on hoopis. Jah, võtetu. Äkki peaks paadid ehitama ja seilama kaugele. Ära. Äkki me oleme mingi Losti saare peal, kus ei ühtegi village'it. Hey, the others! Jah, kuskile oleme siis. Kus sa oled? Seal taga. Ma ei näe sind. Ah, seal. Oh, kõdeb. Ja mingi taugud jälle. Aga jälme aukudesse minna enam.
Tühjus. Jah, tühjus. Ah jah, ma saan kuskilt taiget. Kuidas ma... Kaktus. Kus? Nüüd on kaktus, ei näe. Ei. Mida asja? Ma ei näinud siin kaktust. See on küll mingi valmis mängijalena. Siin ka villageit ei ole, jah? Väga vist. Mis asja? Jälle kaktus või? Kus saad? Siin. Ei saab. Näin. Aga saad seal? Ma tulen ka kohe. See kord on siis kõik ja võibolla teeme veel suksid asju, mis sa arvad. Jah, kindlasti, kui inimese huvitab. Mul just Crash Minecraftis ka. Nii kui tore. Aga näeme siis võrgus ja järgmine kord.